Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Tak Somad. Saya akan belajar untuk memasang fast connector ya. Iya, untuk memasang fast connector di kabel fiber optik. Ini semua alat-alatnya, ada kabel kurang lebih 10-15 meter. Ada senter nanti buat pengecekan sambungannya bagus atau tidak. UPM juga ada untuk pengecekan redaman dapat berapa nantinya ya. Ini juga tang buat memotong nanti kabel fiber optiknya, drop core-nya. Ini fiber cleaver ini untuk memotong kabel fiber optiknya. Ini tang untuk mengupas. Ini tang ini buat memotong kawatnya fiber optik. Langsung saja ya, kita mulai. Pertama-tama ini buka dulu, kan ada dua fast connector. Buka aja, gini aja. Saya geser semua ya alat-alatnya. Saya geser semua. Nanti fiber optik kabelnya sebentar. Iya, ini aja saya geser ya. Ini kan masih ada kawatnya, ada drop core-nya. Baru kita potong sama ini aja, nggak apa-apa. Ini ya, potong sedikit gitu ya. Nah, sudah bisa. Baru kita kurang lebih seginian ya. Kita potong kawatnya gini aja biar jelas. Kawatnya kita potong. Setelah itu kita tang untuk mengupas kabel drop core-nya. Kita masukin yang ini ya. Untuk masalah ukuran ini semuanya tergantung ya, kan kelihatan ya. Kalau masalah ukuran ini kan ada ukurannya, saat kelihatan ya. Satu, yang satunya nggak kelihatan. 2, 3, 4, 5. Saya biasanya potongnya saya ukur sampai 5 ya, pas 5 ya. Ini aja terlepas. Kelihatan ya, masih ada lapisannya juga, kelihatan kan ya, masih ada lapisannya. Kita kupas sama tang. Kalau ngupas ini jangan terlalu full dari sini ya, dijangka setengah senti atau kurang lebih 1 senti sampai setengah senti sampai 1 senti gitu ya. Iya, kita kupas dulu. Setelah kita kupas,
kan masih kelihatan masih ada kotor-kotornya. Nah, biasanya masalah pembersihan ini biasanya dikasih alkohol gitu ya. Kalau saya lap sama tisu gitu aja, soalnya persediaan alkohol nggak ada. Ya, kelihatan ya antara yang warna biru sama yang sudah bersih. Ya, kelihatan. Baru kita potong sama fiber cleavernya. Untuk masalah memotong fiber cleaver, kita harus tahu ukurannya dulu. Kita harus tahu ukurannya dulu sampai terakhir mentok ini ya. Terakhir mentok ini nanti diukur, nanti yang kabel fiber optiknya nanti biar nyakot di sini kulitnya. Kita ukur dari sini aja. Saya geser ya. Ini ya, kelihatan. Nah, tadi sudah saya ukur patokannya antara baut yang ini ya, baut yang ini, antara baut yang ini. Baru kita potong, kita kunci, kita tutup, kita potong. Sudah putus ya. Sudah putus ya. Nah, ini aja. Nah, putus baru ya kita pasang fast konektornya. Pelan-pelan ya. Jangan sampai baru kita kunci. Setelah itu yang sini kita tekan, baru yang kuncinya ini pemasangan ininya. Kalau bisa yang ada noknya ini di bawahnya satu, tinggal satunya lagi. Kita potong sedikit untuk pengupasan. Oh, ini ada yang putus. Sebentar potong aja. Kita potong kawatnya. Ya, seperti tadi ya, untuk masalah semua ukurannya. Kelihatan ya, kita bersih.
bersihkan, kita kupas lagi. Kan masih kelihatan kotor, kita bersihkan lagi. Kelihatan ya, antara kupasan sama yang belum kupasan. Setelah itu kita potong sesuai ya, kita kunci, kita tutup, potong. Jangan lupa untuk memasukkan untuk pengancingnya, baru kita kunci dulu, tekan. Selesai. Baru kita coba ya, kita center. Nanti sinarnya tembus atau tidak ya. Kelihatan ya, sinyalnya bagus, tidak ada yang putus. Terus coba kita cek di OPM nya. Tembus 10, menurut saya sudah bagus. Kalau tinggi mungkin di sini di fiber optiknya ada yang putus ke fast connector. Bisa juga ini buat penyambungan di atas. Tutorialnya juga seperti ini. Semoga bermanfaat. Maaf yang saya juga masih belajar. Kalau emang ada salah dari segi prakteknya, saya juga mohon maaf. Terima kasih, semoga bermanfaat.